Mi ta konvensí ku esaki ta un logro grandi pa Aruba, mirando ku pa dékadas caba nos ta sinta ku e situashon di RWZI. I manera mi a bisa den sala di parlamento tambe, nos ta persiguí kresementu ekonómiko, nos a i nos a laga tantu naturalesa un banda, i esaki ta un muestra di tabata committed pa persiguí kresementu, persiguí desaroyo i no a tene kuenta ku esaki, i mi ta kontento awe ku vanuit fraccion nos por a ricibi e sosten di e cambio of e ley aki nan pa privatisa RWZI, pero tambe tur tres RWZI nan, pero tambe e rioolstelsel y tambe incinerator, y cu awor aki nan e fondo nan por wordo colecta y inversion nan por tuma lugar pa asina cu nan garantisa cu e problema aki tambe ta pasa di un problema pa pasado, y di e forma aki tambe nos ta garantisa cu e futuro generacion no lo mester atende cu esaki mas, mirando cu e problema nan aki ta wordo bari for di mesa. Loke a wordo introduci awe como ley ta over di ID card. Y pa kico mi ta bisa esaki tambe, nos a ricibi carta vanuit e industria tambe, tanto for di AHATA, ATSA y tambe VRPA, caminda cu nan a señala cua ta e metodonan cu formulanan cu nan lo sostene. Uno tabata introduccion na airport y pa e ta TPL, e di dos tabata ID card y e ultimo tabata e environmental levy, y awor cu nan introduci un proposicion di ID card y mi ta kere cu tur hende ta sostene esaki, vooral e industria, y di e forma aki nan nos ta garantisa cu e fondo nan ta wordo colecta, inversion nan por wordo haci. A escoge pa e formula aki, mirando cu esaki ta e formula mas viabel, pero tambe den concepto di ley of den e ley aproba a laga espacio cu si den futuro kier cambia e formula di cobra, por haci esaki a traves di un landsbesluit. Dus esaki ta loke nos a tene cuenta cune, nos a scucha for di industria, nos a scucha for di tur hende, a haci adaptacion y esaki ta wordo carga no solamente vanuit e gobierno, vanuit e fraccion cu aproba awe, pero tambe vanuit e industria, y esaki ta e miho formula cu nos a haya den momento nan aki. Esaki ta conta pa tur pasahero y tur persona cu yena un ID card of solamente pa hende cu no ta residente? Ami ta kere e concepto di ley explica claramente ken ta tur e persona nan cu ta haya excepcion di esaki, mucha nan bou di 8 aña, datos nan cu nos tin, esey ta alrededor di 5% di tur e persona nan cu ta bishita nos isla, hende cu ta residencia na Aruba, y awor cu amienda tambe ta hasi cu estudiante no ta paga, dus e crew tambe di pasahero, e crew tambe di e aerolinea nan, dus tur esaki nan ta excepcion nan cu a wordo considera den e ley. Naturalmente, ora e ta toch keda cu e promesa cu a hasi cu pueblo na final no ta bay carga e gasto aki di locual ta RWZI. Ami ta kere, Marco, esaki ta un damn if you do, damn if you don't. Dus si nos a hasi cu ta bin rioolheffing pa tur hende paga, despues oposicion y kisas boso mes ta bisa ta mas medida nos ta pone riba e pueblo. Awor aki nan esaki ta e solucion mas viabel pa garantisa cu e fondo nan inversion nan por tuma lugar. Mester tene en cuenta ta 81 miyon florin lo bay inverti den Bubali, RWZI Bubali, y 61 miyon florin lo bay inverti na RWZI, total reparti entre RWZI Zeewijk y RWZI Parkietenbos. Ta inversion nan cuantioso y una bes cu esaki nan ta cla, mirando cu nos ta calcula pa 1 juli AWSS lo bira legalmente operacional y lo por cuminsa colecta e fondo nan, haci inversion nan, y una bes cu e inversion nan a corto plazo wordo implementa, nos ta calcula pa prome cu 1 of 1 di november mas tarda, nos lo cuminsa sinti diferencia nan, y un di e prome diferencia nan ta cu pa 80% tur e holo nan lo wordo elimina. Locual ta parte di ID card aki mes, ta tin cierto incertidumbre con esaki ta bay encera e cobramento, un heffing ta bay straight pa un explotante, ta mustra manera cu it sounds fishy, e lo bay pa gobierno y despues gobierno lo pasa over pa un compania priva. Con esaki ta bay cana, ora bo papia di un hopi di un milieuheffing, no ta cu e impuesto tin cu cobra esaki? Ami ta kere, Marco, bo ta brujando dos cos cu otro. Ora nos ta papia di environmental levy, esey ta algo full diferente. Esaki nos ta papiando di un sustainability fee. Dus esaki ta wordo cobra, ta wordo pasa directamente pa e compania, asina cu nan pa garantisa e lenders nan cu tin un income stream garantisa y di forma aki e por haya e fondo nan available pa haci inversion. Dus esaki no ta un bestemmingsheffing manera otro nan, esaki ta un sustainability fee cu ta bay directamente pa e AWSS.